Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Dinas Perindustrian dan Perdagangan Disperindag Karangasem kapaksa nutup ajebos pasar hewan ring Karangasem. Sangkaning wénten panglalah virus penyakit mulut dan kuku, PMK. Penutupan inucap ngawinang krama mamocol. Kepala Dinas Koperasi UMKM Perindustrian dan Perdagangan Karangasem I Gede Loka Santika maosang wénten tetiga pasar sané katutup, inggih punika pasar hewan ring Désa Pempatan, pasar hewan Rubaya ring Kecamatan Kubu, miwah pasar hewan Bebandem ring Kecamatan Bebandem. Penutupan mamargi salami kalih wuku. Loka Santika méwehin salami puniki pasar hewan kabungkah awuku ping kalih. Nanging sané pinih karamia wantah pasar hewan Bebandem saha Rubaya. Antuk pasar hewan ring Rendang, Désa Pempatan nénten ramia sakadi kalih pasar tiosan. Loka Santika maosang malarapan penutupan inucap majanten ngawinang pikolihan Karangasem ical kantos panyatusan yuta rupiah salami kalih wuku. Yéning selehin nyabran kalih pasaran sida kapikolihin makatah 20 yuta rupiah. Dané nlatarang tios nutup pasar hewan, paiketan dané taler nglaksanayang sosialisasi indik panglalahan virus PMK, rumasuk nyelehin ring panglimbakang kahanan virus. Paiketan dané ngaptiang panglalah kasus puniki sida katampenin becik mangda pasar hewan sida kabungkah malih. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.